saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, wamũkie nesa na wendee na kũtinda nesa. Nĩ mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, masaa mavĩtĩka ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kĩendee vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yitũ ya Kenya na nthĩ syonthe kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ wĩ wa katano, matukũ nĩ 3 mwei wa kelĩ, mwaka wa 2023. Kalivũ, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na twĩambĩa nĩ kana Inspector mũnene wa volisi Japhet Koome nĩwaĩkĩĩthya kana maovisaa ma kũĩkĩĩthya ũsesei wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na amwe ma ala manaĩ maminista nĩmavikĩie na kũolangĩlwa maovisaa asu. Koome nĩwavyaĩa ĩtheka maũvoo ma kana kũolwa kwa ũsesei wa Uhuru na ndongoi isu ingĩ kumanĩte na mĩũngamo yoo ya kĩũteti. Aineena na andĩki ma maũvoo kauntinĩ ya Mombasa, Koome ĩngĩ nĩwaĩkĩĩthya kana ũsesei wa Uhuru, mũsyĩ wake na ndongoi ila ingĩ nĩ mũĩkĩĩthye, ayasya kana wĩa wake ta inspector mũnene wa volisi nĩ kũĩkĩĩthya kĩla mwene nthĩ e ũsũvĩĩkonĩ. All former, all retired presidents whom we respect very much, and we have a responsibility to ensure they are safe and secure all the time. All through, once a president is retired, the commander is a superintendent of police. That is what we have. That has been the arrangement since President Moi retired, President Kibaki. That has been the arrangement. And what we've done again, and this is within the mandate of the Inspector General. So an officer who was of the rank of an Assistant Inspector General, who was with the retired president, the just retired president who retired last year, was of the rank of an Assistant Inspector General. So how do you expect an Assistant Inspector General to report to another Assistant Inspector General? It's just like I'm the Inspector General. Then there's another Inspector General reporting to me. Will there be order, really? So whatever has been done is in good faith. And Inspector General is available if any of our leaders, any of our senior leaders has any issue. As I've stated, ours is to ensure we are fair to every senior citizen, our fellow citizens, whether low or high. Letu ni utumishi kwa wote na utumishi kwa uaminifu. Former First Lady, yes, she has security. She has security. Not just the former First Lady, even our two late presidents, they have security. We secure their premise. Yes, we do that. We respect those offices. We provide security. That's the position. I hope I'm clear and I've made it understood. Let's not speculate. Other than because you raised issues regarding the retired presidents, even other government officials, you have retired. And even you have heard them say in the media, they are now retired. They are enjoying their retirement. Even the cabinet, former cabinet ministers, you have heard them in the media saying they are retired. You've heard them. I've listened. Even at times they have said they enjoy even driving themselves. They don't need to wake very early because they are retired. Do you give that person same security as to this cabinet secretary who is in the office? There is no politics in this. And the Inspector General will not allow at all to be dragged into politics. Mine is a dependent office to serve my beautiful a country, a country dear to me, a country I love. Do a job I enjoy doing with passion. Ndĩsĩ woni waku nĩ wĩva ĩũlũ wa ĩtambya ĩsu ya mũvea wa volisi kũolanga maovisaa ma ũseseei ma President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta vamwe na maminista kana ala manaĩ maminista nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu, evo Matiang'i na Karanja Kibicho. Ete woni waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi ya mbĩa na Ndeto TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ete woni waku nĩngũsoma o tũendee. Tũisonga na mbee nĩ kana ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwakũlya ene ianda onthe ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kũkwatĩanĩa na kũthũkũma kwa vamwe nzikayonĩ sya kũsũvĩa nthongo na mbuluti sya kĩw'ũ vamwe na itheka ila nthongo ii syumĩte, nĩ kana ene nthĩ ma kaunti ĩĩ kũendeea kũunĩka nĩsyo. Aineena kavinda kala watongoesya ũvandi wa mĩtĩ kũtũngĩĩa nthongo ya kĩw'ũ ya Kiu ĩla yĩ Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, Junior nĩwenda mĩtalatala mĩthĩanu kũendeea kwĩkĩwa nĩ kana kũsũvĩa nthongo ii kũu aikathĩĩa mĩvĩa kĩvathũkany'o kwa nzikayo syoo sya kũendeea kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Kennedy Mũlinge na ĩlivoti. Nĩ kĩthekanĩ kya kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kya Chyulu, kĩla kĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi, nĩ kauntinĩ ya Makueni. Kĩtheka kĩla ene nthĩ ala matwĩte wodinĩ kĩvathũkany'o sya Kibwezi kya wumĩlonĩ wa sua mavukusiwe myakanĩ ya 1980 nĩ kana kũsũvĩa kĩtheka kĩĩ kĩla nĩ umo wa nthongo mbingĩ sya kĩw'ũ. Mbee wa myaka 40 ĩtina wa ĩtambya yĩĩ kwoswa, nthongo ii iyoneka kwĩtha syĩ mũisyonĩ wa kũng'ala ĩtina wa aĩthi kuma kauntinĩ ya Kajiado kwambĩĩsya ndĩthya ya indo syoo kĩthekanĩ kĩĩ. Ngavana Mutula Kilonzo Junior aikũlya ene ianda onthe kũkwatĩanĩa kũsũvĩa itheka na nthongo sya kĩw'ũ ta ila syĩ mũisyonĩ wa kwanangwa nĩ mĩkalĩle ya ene nthĩ ya kĩla mũthenya. Ng'ombe wamekuja kwa hali na mali, ni wengi, wanatembea ovyo ovyo. I told him, the deputy president, and we are going to discuss it at summit. Kwa hivyo, DCC, where you can help, help us. Because sisi hatuwezi kulisha ng'ombe zetu kwa park. Lakini hawa wamejaza ng'ombe zao park. I said it's unfair. We have to discuss this. Na ni lazima nihakikishe kwamba wananchi wa Makueni wametunzwa. Ũneeni ũũ ũkwatwa mbau nĩ minista wa maũndũ ma itheka na ũvangĩthya wa masoko manene na mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani. The water which springs out from this place we are seeps through the Chyulu Hills, and the Chyulu Hills are equally degraded. We had an aerial tour there last 2 weeks, and we found that there is a lot of livestock diversion from the northern side of Chyulu. All this southern side has a electric fence, so the communities here have no access to the Chyulu, but on the other side of the Maa community, it is open. So they enter inside and graze their livestock from there. Maũneeni aa meyumĩlya kavindanĩ ka kũlilikana mũthenya wa nthongo sya umo wa kĩw'ũ nthĩ yonthe vala nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni. Mũthenya ũũ walilikanwa kwa ũvandi wa mĩtĩ nthongonĩ ya Kiu ĩla yĩ Makĩndũ nthĩnĩ wa ĩseso ĩla atongoew'e nĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior. Ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ maelesya ũndũ nthongo ĩĩ ya Kiu yaĩ ũtethyo mũnene kũla maĩ myakanĩ ya 2000, mbee wa kũlikĩlwa nĩ amwe ma ene nthĩ kwa kũtwaĩsya ndĩthya na kũtema mĩtĩ kwondũ wa makaa. Kulikuwa na mtaro ambao ulikuwa umechimbwa, ukatoa maji hapa kwa mto, ukawapeleka kando kabisa. Watu walikuwa wanalima kando, maji ikikuja na mtaro. Wakati watu wali-encroach, wakaingia ndani, wakakatakata ile miti, wakachoma makaa, ng'ombe zikaachiliwa zikaingia, ikawa sasa ni kama uwanja wa kulisha ng'ombe. Maji ilipotea ikaenda chini kwa sababu miti iliisha. Maji ikaenda chini na kukakauka. Alafu sasa wale watu ambao walikuwa wanalima na ile mitaro wakarudi kwa mto, wakaanza kuchimba visima ndani, kwa sababu ile maji ilikuwa inapita inatiririka, ile imekauka. Wakachimba, kila mtu anakuja anachimba yake, wengine wakapata advantage. Wakati ilikauka, wakaanza kuona ni shamba yao, wakaanza kuuza. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla minista wa mawĩthyũlũlũko yĩw'ĩte ta ĩkũendeea kwĩkĩa malany'o methĩanu kũsũvĩa nthongo ĩĩ ya Kiu. Ngavana Mutula Kilonzo Junior ayenda mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS kũsũvĩa nyamũ ii kũĩkĩĩthya inananga nthongo sya kĩw'ũ ila syĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ kauntinĩ ĩĩ. Government has several projects of reclaiming this wetland. One being, the most immediate one is protecting livestock from entering. Two is reforestation, because the wetland was, you can see it's really bare. We want to plant many trees, and of importance is sensitizing sensitizing the community because there is a lot of encroachment, people living inside. We want to see how we can teach them how to live with the environment and how they can help us protect this environment. Tumetengeneza waya, lakini ndovu wanapata njia, wanatembea, wanakuja kuona wananchi. The elephants in Makueni are doing tourism. They are coming to see us. Na tumeuliza waziri about ndovu ambazo ziko Mtito Andei, ambazo zinasumbua watu pale kwa waziri. Kwa hivyo tusaidiane, kwa sababu tumemuuliza, we have done our part. We have spent a lot of money ambazo tungechimba mabwaha, lakini kwa sababu tunawapenda hawa watu, tumezuia ndio ndovu wasiingie. Tusaidie tukiwapigia simu, mtuhakikishie kwamba ndovu wamerudi mahali wanafaa kukaa. Sisi ndio tunafaa kwenda kuwaona. Ken Mulinge, Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Nĩ mũvea mũno Ken kwa livoti ĩsu, na ĩndĩ ve vata tũkasũvĩa nthongo sya kĩw'ũ nĩ kenda wĩse ĩthĩa waũni nĩtũũvetanga vaasa na mũnyao ũla wĩkũmbĩla ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Tũineethĩwa naw'o nũndũ twasũvĩa nthongo sya kĩw'ũ, maũndũ makeethĩwa mayaĩla nũndũ kĩw'ũ nĩkyo thayũ. Tũtiane na isu sya mawĩthyũlũlũko tũlike kĩsomonĩ. Silikalĩ nĩyakũlw'a kũthĩnĩkĩa ũnyivu wa alimũ sukulunĩ sya junior secondary ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a ma grade ya 7 maendee na kũlika masukulunĩ kĩvathũkany'o na ala manavikie na kwĩthĩwa na ĩvuso ya kũtwaĩĩsya kĩsomo kĩĩ. Ũũ waneenwa nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu wa Central Primary ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, Michael Kaboro, na mũandĩki mũnene wa kĩsomo masukulunĩ ma Catholic Diocese ya Kitui, Father Julius Muthamba, vala maweta kana amanyĩw'a ma grade ĩĩ ya 7 maendee na kũlika masukulunĩ, ĩndĩ vai alimũ na mavuku ma kũsomethya amanyĩw'a. Mayenda silikalĩ ĩthĩnĩkĩe thĩna ũsu nĩ kana mambĩĩsye masomo. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Central ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, Michael Kaboro, nĩwawete ĩseso ya wosani wa amanyĩw'a ma junior secondary nĩũendee sukulunĩ ũũ, vala ũvanĩte kũkwata amanyĩw'a mbee wa 250, aiweta ũtalo mũnene wa amanyĩw'a nĩũendee na kũvika sukulunĩ ũũ. O na wĩ o vo, nĩwamenda silikalĩ kũthĩnĩkĩa thĩna wa alimũ ma kũsomethya amanyĩw'a aa ala maendee na kũlika sukulunĩ ũũ, vala aweta mai na alimũ ala silikalĩ ĩkwendekethya kũsomethya amanyĩw'a aa. Syana nĩsyũkie na challenge ĩla twĩ nayo nĩ twĩĩtwe alimũ nĩmakũka mai na atũmwa, lakini mo nĩmanekie interview na nĩ witness kana they are being recruited. Challenge ĩla ĩngĩ twĩ nayo nĩ syana twĩ nasyo, twĩ ĩvuku o na ĩmwe ya secondary, twĩ syllabus, na twĩ na mavuku generally ma kũsomethya syana isu. Ithyĩ ta alimũ ma Central, alimũ maingĩ, they have the concept ya kũsomethya syana isu. Kĩla tũkwenda no guidelines on how to tackle them and how to handle these kids. Kwoou tũkanengwa mwanya by anene maitũ. Yu twĩ ready kũsomethya syana ino. Nũndũ twasisya content ya mavuku ala twĩ namo, ti content yĩ na vinya mũno. Kwoou we can tackle them and teach them. O na wĩ o vo, Kaboro nĩwaweta ve na vata wa silikalĩ kũlikya ilovia kũtetheesya kwaka ilasi sya amanyĩw'a aya na ala maendee na kũlika sukulunĩ wa junior secondary. Silikalĩ ĩla ve na vandũ matumĩsya mbesa, matũnenge nĩ kana twake ilasi ino, and at least class ĩmwe kana ilĩ sya kũ accommodate grade 7. Ĩngĩ nake mwandĩki wa kĩsomo nthĩnĩ wa diocese ya Kitui, Father Julius Muthamba, nĩwaweta amanyĩw'a aingĩ maivikĩa na kũthi masukulu nĩ kũkosa syĩndũ ila mekwĩtwa nĩ alimũ moo ta mbesa sya ivĩla, lĩu katĩ wa syĩndũ ingĩ. Aiweta asyai mayĩ na ũtonyi wa kumya syĩndũ ithi, vala yu kĩĩ nĩkĩtonya kũothothea syana mbingĩ kũtia masomo. Na kĩla tũkwenda kũweta ta kanisa, nĩtũkwona kana syana nĩsyanzĩe kũthi junior secondary, lakini imbingĩ syĩ nathi, mũno mũno nĩ sya masukulu aa ma silikalĩ syĩ mũsyĩ. Kya mbee nĩ kwĩthĩwa kana alimũ nĩmakwĩtya syana syĩndũ mbingĩ mũno. Nĩmakwĩtya syana 5,000 sya ndeski, makametya mbesa sya uniform, makametya mbesa sya lĩu. Na kwa ta sukulu ĩmwe noonie fee structure yoo ĩyoo, maendeea syana mbee wa 15,000. Na asyai maingĩ maitonya kũu syana mbingĩ syĩ mũsyĩ. Na nĩtũkwenda kũkũlya silikalĩ masisye syana syĩ sukulu nũndũ wa kwĩthĩa alimũ maendeea na kwĩtya syana syĩndũ isu syingĩ vĩtu na asyai. Syana mbingĩ ila syĩ sukulunĩ sya silikalĩ mekala mũsyĩ, na yu ala matambya tũnosete ma kũtwaa syana 100% sukulu, mosyoka noo maĩ. Mũthamba nĩwaweta ve na vata wa silikalĩ kwĩyũmbany'a nesa ũla aweta alimũ ala silikalĩ ĩvanĩte kũandĩka ti eanĩu, na kĩu nĩkĩtonya kwĩthĩa ne ũvalũku mũnene wa kĩsomo. O kavindanĩ kau, Mũthamba nĩwaweta kana ona mavuku aya mayaavikĩa na kũvika matukanĩ ma kũthoosya mavuku iweta nĩ ũkũno mũnene kwa amanyĩw'a ala me masukulunĩ na makũtwaĩĩsya masomo. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesi, na ĩndĩ twĩkwatĩ kana kĩsomo kya junior secondary nĩkĩkwĩthĩwa kĩyaĩla, silikalĩ yavikĩa na kwĩanĩsya ũndũ ĩnaathanie kũnengane alimũ mavuku o vamwe na kũĩkĩĩthya kana mbesa sya junior secondary nĩsyanenganwe kwĩ tene, nũndũ asyai mayaĩlĩte kũĩvĩthw'a kĩsomonĩ kĩĩ kya junior secondary. Nĩthi ũthyũmũonĩ mũnini na ngũsyoka, nĩngũsyoka na maũvoo angĩ meũkonĩa kĩsomo na junior secondary. Ĩndĩ ũtũmani ũmwe w'oka, ve mũndũ ũkwasya atĩ nĩ Azor Kyalo nĩ o vaa Kativani. Nĩasya ũseseei ũsu no ũolangwe na Uhuru ndaĩka kũlalamika, ĩsu nĩ ngetha ũnũũketha. Ũsu eneeneela livoti ya ũseseei wa President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kũolangwa. Woni waku nĩ wĩva? 23915, ambĩĩa na Ndeto TV nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya kũmũkanĩlya kwa oyu matukanĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. The demand for medical and healthcare professionals is on the rise. At the Imperial College of Medical and Health Sciences, Thika, we give the best to our students. If your career choice is in the medical and health sciences profession, we are your college of choice. Admissions for nursing and other medical courses for March 2023 intake is ongoing. Welcome to Imperial College. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Karibu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya. Director wa kĩsomo kauntinĩ ya Mombasa, Peter Magiri, nĩwenda asyai maikavikĩe na kũlasimĩthw'a kũthooa ivĩla kana uniform nthĩnĩ wa masukulu kavindanĩ ka amanyĩw'a ma junior secondary maendee na kũlivoti masukulunĩ kĩvathũkany'o. Magiri nĩwaĩkĩĩthya kana ilovia sya kũũngamĩa kĩsomo kya junior secondary nĩkĩũngamĩwe nĩ silikalĩ, aikũlya alimũ anene metye syĩndũ sya ũtũmĩa masukulunĩ meteele silikalĩ ĩnyaĩĩkye mbesa isu. Ũneeni wa Magiri wĩũka kavinda kaa asyai maendee na kũteta kumana na ngalama yĩ ĩũlũ ya kũtwaa amanyĩw'a aa nthĩnĩ wa junior secondary. Minutes. Few minutes. There is no allowance of procuring the uniform in school. In school. What the school is supposed to do, you are supposed to procure three suppliers and advise the parents to go and buy their uniform from those. The parents go and buy. So I have seen some, you are joining instructions where you have asked the parents to pay money so that to the school for the issuance of uniform. We shared a sample from the Director General on the joining instructions to the heads. So, kama ulikuwa umeandika joining instructions na uko na uniform and this amount, kindly withdraw that. It is the responsibility of the government to give desks to the learners. It is the responsibility of government to give desks to the learners. That's why the capitation is raised from whatever you are getting in primary to 15,000. So what is expected of you is you are pre-qualified. That's why I said we started mapema. We are supposed to raise quotations or tenders. Let our people send quotations. We pre-qualify three. Then these people, you ask them to supply the desks. And when the capitation comes, because I know some of the monies of the 15, they will be used to do those general purchases. You will pay. That's why we are not saying go to the shop and buy. It is a process. Twĩ o kĩsomonĩ nĩ kana sukulu wa mũsingi wa Kathimani ũla wĩ Mua kauntinĩ ya Masakũ wĩ mũisyonĩ wa kũvingwa kumana na namba nini ya amanyĩw'a ala maendee na ũlivoti sukulunĩ ũsu. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Lucas Mwini, aikũnia kĩĩ na ũnyivu wa ene nthĩ kĩsionĩ kĩu na ũkya mwingĩ. Aineena ĩtina wa ũkwata ũtethyo wa syĩndũ kĩvathũkany'o ta uniform kuma kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau, Mwini nĩwasya kana kũkosekana kwa mwalimũ wa kĩlasi kya ECDE kana nursery nĩkw'o kũmwe kwothotheete ũnyivu wa amanyĩw'a sukulunĩ ũũ, nake MCA mwoloote kuma wodinĩ ya Mua, Helen Ndeti, nĩwakũlya ene ianda onthe mũvĩanĩ wa kĩsomo mathũkũme me mũamba kũkĩlya kĩsomo. We were to qualify for this, for the junior high, but we didn't. Not because that we didn't have all the amenities we did, but we're still requesting if we can be considered, because the children here are going to go to a very, they are going to walk a long distance to the next school, which is Kitanga. The problem was the classes that were few and the teachers. So if they can recommend to give us teachers and classes, we will be done. The classes are there and the teachers are there. It's not the teachers that we don't have, but we request if they can send us two more teachers. We have two qualified teachers. We just need two more. This perennial lack of food in this region. Right now, we are only organizing for a feeding program for our school, which exactly is not enough. And we request any well-wisher, anybody to supply us with food for these kids, because it's dry, it's dry. goes on that way, it means we cannot sustain most of the kids, most of the children in our school. Apart from feeding program, there is also general lack of water. We need enough tanks so that we can harvest enough water for the school. We thank the donor once more for getting us school uniform, which is also a burden to some of the parents cannot buy enough uniform for their kids. The last time I was here, this school had over 70 students, but I'm very disappointed to find that they have gone as low as 40. And we need, as parents, we need to talk together so that you can talk to the people in this area to bring more children. But I've seen that there is a problem with the nursery school, because it is through the nursery school that you end up getting students to go to other classrooms. That's why today I felt that I should call the Machakos County Department of Early Childhood Education. You have seen they have been represented by Constant Lanitunya. And I think most of the problems that you are facing are going to be addressed now. I'm sure there is enough population for us to get enough students to go to the early childhood school. But if the word goes around that the school is coming up, and with the assistance of our donors, our neighbor, His Excellency Governor Sonko, has been very helpful. And now we have got Governor Wavinya, who is from Mua Ward. But apart from being from Mua Ward, our interest is to ensure that early childhood in the entire county is properly taken care of.